Marchandise générale la coccinelle ahitanao karazan-draha maro toy ny mbala ahitantsika koa mbala misy ao koa ny ho anao mangetaheta tigaka marchandise générale la coccinelle ahitantsika raha maro tsara ho anao mbola tsy tao mavia fa mbola tsy tara adresse et contact anao mahiasa va tsy hiasa tsao kontan-draha foana e ny koa madirenao zegny tsy vola fa maratadiavinao ke nino fo problème raha anao koa tsy asa za hitadolo hafa fa za koa tsy mijery tsy vola fa maratadiavinao ya zay ndraiky fa koa tsy ankorontananao tsara raha magnino zay tsara fa problemenao fa hasanao fo ataova izy koa zegny tsara grave miala io e tsy zegny maratadiavinao lera izy io anao miasa anao kidiana ty za misy trano aminakany e zany dia azalanao iambesa edanao ary anao mipetraka iambesa efa regninao frande blanche zegny niany aloha ambaraza azôvy izy za mbola magnotana anao moramora zegny ambaraza araza volanina aminaka eto fa izy io tantinonao ary anao madamo inonao izy tania izy angaty andeha magny za mady anao tsy sandegna joadry za ke anao malaky fa tsy hiasa za fa tsy nefa draiky asanao fa anao mitady avaolo eky nagnino za tsy nefa tsy matianao draiky fidèle mbala zegny fo vavanao aminaka iay mbala zegny tsy sandra mampavita zegny kone jusqu'à ambiagna jusqu'à za maty izy koa tsy hiasa za tsy voly za fa mivogna aminao za ty tsy miaraka amin'olo zegny mbala zegny fa raha volagninao aminaka zegny anareo mbala miaraka anareo mokony mbala matetiky dia raiky regniko amin'olo any izy io mazay dia raiky voatery miaraka injona kiraro andona mandeha zegny vavanao aminaka injona kiraro andona mandeha fa izy mandeha mandeha reo fa fahafy ao mamangy anao karigny atanao izy ino koa madiranao amizegny affaire tsy affaire anao toba fa tsy vatanao maraka jerinao mihitsy mara tsy hainao bokana nataony za sa tadafindraoko aminao eo zony any
nataka ze sitapo sekani pape fatina wo varenga ni gate ni mama kalasa tina ndini kini se wafara lambar parore mande zana katenga zampangu te na desenyi ndeki azisenga lota kamandu bakani funi tivambota anganaru kuna mangafara na laviti na kekiza chomiyomba mnilalngana nanu masafaran azavarenga mni mafina misuwa malo wikata chomiyomba mnilalngana nanu masafaran en papas mama sitagana tareuza kanefa sitakufa na toka wala jofa ya paran nanu masafaran variena tafapa mtenga na tonoza mama na dezeng maflugo tutamna kose kan papa kanandu bakan futu jo nanu masafaran saumbula zaza efame kitehano tima fanda tani tukuniyata liyana tekuli na tokutihita niyala kulala ngana ndena nganusi fo tambi vomekanetama afarani na diti tananga tibota afarani watora niyala ntwangu ndeni kanyala fyanara ngani jali meni Famoso. Gabi! Ciao, che Awak ada lentan, oi. Sana madu, tiba. Ada rasa rafna gitu. Sana madu. Salut. Anda ini niaza nagravravo be karaha ty. Tsisy nino fa internet pare aminaka. Tsara edy zegny e, vaovao tsara ndesinao nezy. Maity ro nino? Maity maitika. Ah bon? Dika zay bebe ty tsy salsalagny. Natikisa za. Boka ndraiky? Boka ndraiky. Parizy. Fa karaha ty e. La jeunesse. Magnaja-tegna zany hoe misy jery na misy ela makadala non karaha mazava fa za ko matakatra za tsy mandefitra e zanako ty tsy magnano zegny tsy haiko misy jery karaha ty magnano zegny io tsy magnano zegny raha ohatra zay anao ko raha ohatra na zay anao manakamizy kovinao io tsy atsangana zay fa io misy jery
Allô? Ya zati. Kikarakura.
Queres uma farinha com pena? Tsy saoko volagna izy e. Ambilà já volagna izy kofa tsy sakino. Mbola afa za volagna izy e, terahagna za jour. Allo edy. Navinho? Lá eu fui então ficar. Hai. Ana cara na vuzo. Niri namora no manengin karaha. Atsika minamkorana joio. Nagnino? Mampiasa mijovy. Azovy koa maolon'ny arasa koatranao. Tsy possible zay fa zava solution agny zegny. Ke toko akory. Ady soa. Za mavozo baka. Ke fahin'ny papanao mazo sa tsentsika. Ke zay baka ady soa sana dia izy mbola tsy hainy fa tsy ndraiky ady raha zay manjary grave. Ke za baka mavozo. Ke ino koa plano ino volagna aminaka? Ya basi. Za tsy volagna adosoko izy ty baka. Mariano ampudu. Nagnino koa mba ty? Demanta fiky hitanao. Zika zay loko vaky loko moteur probleminao zay sifinaka. Tsy tafipetraka sifika Entre la vie et la mort. Fa tsy zegny za hitanao direct en prison. Azava tsara fa. Mavesitra niriny. Oh, sérieux? Zany. Boky le sambrera. Fa tsy maintsy dégonfleko sinon tsy raha pare. Efa zay dernière solution anao. Amare fa izy koa navy io raha zegny maty avenir anakahy jiaby. Ok.
Odi? Nanino sana sana nanino sana ko rana sinin asa kana kana na sana tiyan sana manay ka galang sana nanino siya Shene fajo Islam marat shene ro kana ko ano ba na baba kanon ang tek doktor fa sa masya kayo kanon ano mga garfo de yo fa marat so ban tek doktor ka to no fa Allo iya Isote ko sa avia ya amna kati ya isana ki malada iya okay nangini sti Shene fek yo fizet diaga ki yo Islam tamko chavo kungale Jai izena nde buka tamla labbe buka l'école yo fiz lavo Shene fek simi alam na rore sa kum salama vo isana ko masama na rore sengi sana na ino noma Fatsara no marari ayun na marari ambilatien ki falem ya big doktor fa ichi mile bulbulana tiente ambilatien ki respira tsara yuji tsika mi big doktor komisara mavozana ko za tsy miala aminareo reva fa volako zay tsy vita mora io tsy vita eto masama aminareo zay mba moramora tseky baba ambilatien fa za mbala miasa loha ndraiky za tsy miasa loha zay ambilatien zanako mbala marary anao ndraiky fa mivolavolona fo magnadary tsy ambiasa anao tsika janga anao avy amizay magnadary amindreo Deus é muito coragem. Ei, você graças dia não atiu aí. Cara por mal mais. Bah, vamos lá, me graças. Lá isso foi uma delicole. Savage. Ei, Marita, cara, não Mas só uma filha mandei aqui não. Apenas novo casar.
Ikaniseny firaiko ampianarana anao atsy. Samboly ty qualifier. Oui. Bon, ity aody mila vangatsika malakilaky izy ity ataotsika aminazy io fa be loatra le ouvert aminazy io ke tsara récupéretsika malakilaky zegny le force-nazy. Avy eo izy ity ne olo tsy aniko tokony andeha l'école fa nalefanareo l'école fo. Tsy aniko tokony alefa l'école karakory docteur. Izy io olo salama izy niala tragno teto nandeha l'école marandraigny. Mbala namezako volan'ny bouteille koa izy nandeha tagny. Que bon, vanganareo yaody io avy eo tsika azafady maka. Misy ino izy docteur? Bon, zegny edy izy fa za nalitsy ny Eh, ya, ke azafady koa docteur fa tsy endriky mazava aminazy rabe ino marina aretigny tsaiky ty. fagniprano tamin'ny madame raha jiaby fa vanganareo yaody io arevanareo tsara le raha zegny fa tsara Fa tsara? Ndao koa anao mandeha mividy yaourt ty. Karakory tsika ve marety tsaiky? Anao mangina tsy haiko fa mbola tsy mahividy yaourt aty. Mangina karakory fahatanao fajanga izy io. Anao mangina babany e tsy haiko io mbola marary fa mbola atao aody io tsika hoe vonin-koragna. Ay, téléphone man. Bon appétit mon amour, je t'aime. Numéro njofty. Hein? Anao fa mangina fa tsy haiko io mbola marary ozy aminao. Io votra fampangotenao zanakanao fo io. Hein? Io zavatra izy io mavo izy io. Fa misy jolagny tsegny. Hein? Fa misy jolagny. Tsy ende sambany voagnazy nefa da. Anao mangina eky fa tsy haiko io mbola marary ozy aminao. Je t'aime fa eny magnano zegny. Hein? Anao mangingina ozy aminao. Numéro njofty tsaiky. Ty numéro njofty. Tsy hainao. Tegna tsy haiko ma. Anareo efitra iny miaraka agny pakana anao. Agny anareo mamosa ny marigny aminany ndraiky docteur anagny azao mbara za. Azao. Hein? Io mamosa fo anareo niany kofa avy amin'ny gendarme. Io téléphone-nao. E tsy amosa anareo kofa avy amin'ny gendarme. Zay, mikaiky. Mikitaova ty. Baba Mehdi. Allô, non, vola. Allô? E nagnino SMS nakatsy ny valinao? Ha? Allô? Gabi! Nilina nagnino ba anao? Io gabinao zegny. Papa! Mama!
Nangoza miadi. Azafadi papa. Mengine rozana. Basi. Papa. Ano mengine mafafara masumo mengine no sana po mengine no. Papai kran mas no basi kse mengine yake no. Azafadi papa. Anao kamaradiny ry? Ia. Ia, izy ty ma. Anao zao mandeha l'école tsara izy. Fa izy marary an-tragno agny. Ha? Ia. Ia. Fa raha volako aminao tsotra fa ambaraza tany misy lehilahy zegny. Zegny finaka. Tsy hainao. Anareo camarade be tsy hainao tany misy lehilahy. Anareo direct. Aia ty anao? Za andehanako amin'ny ray aman-dreninao sa andehanako amin'ny directrice nareo agny? Ampidiriko anao amin'ny raha io. Tsy hainao? Anao hidriky amin'ny raha ty anao? Ampidiriko anao? Tsy hainao. Zay fononaka, manao misafidy. Zay fononaka. Hay mba zay tsy ho hainao. Tanesany fo e. Hainao tanesany? Aia tanesany? Garage mécanicien. Tsy dia mobile foana mikitry. Izanako fa nagnatona zay. Zanako. Mbambaraza ako n'olona zahoanao i raha zegny tanina me. Fa izegny ka regny ny papanao niany. Mety tsy ho tiany hagnatary be izy niany. Anjary miboaka raha hafa. Sitrany za maregny izy za mandeha amin'ny olo zegny. Mama tsara e, mbambaraza azy mamy e. Ha? Ani, mbambaraza azy mamy tsara. Azô fomba ny olo tianao agnambarana zegny mama. Apoatra za izy io zanako tiako. Sady raha zay fa tsy io. Azô mino fa tsy io, ilalahy io fa tsy io. I raha navy problème zay fa tsy io, mbala ino koa. Zana mitananao moramora ndraiky tsy nambaranao fa tantonao avy ansoko ny papanao haboaka kony any. Za mitananao moramora tsy sakinao magnambara za.
Anao gabi. Ya, ino azoko atao anao? Zao magnaraka zanao, zao. Misy nino beso? Tsisy izao ty magnaraka zanao zao. Sa ino tadiavina? Ha? Resa za solo lamba sara. Tsisy misolo lamba fa anao zao ty direct magnaraka zanao. Ha? Mazava? Magnaraka zanao zao ty vlamo. Mandeha anao. Mandeha. Lirina, mana kecil lo.
Raha favolako taminao dia anao ataova mazava tsy mahita ny gasy. Misy nino koa ma zay babany e. Ino koa ma changement ty e. Zao ny atao hoe nouvelle vie na fiainam-baovao. Ka ino koa ma ity hoe? Mau médicament fanafodiko mazava. Et alors? Za tsy maintsy misotro e. Aia foana nirina e. Na bom, ni roako, na hibako, ni dégageo. Tsy haiko mbola marary fanalefanao e. Tsy jireko za aminao, tsy jireko. Aia mba taniny hoany mba agnarako izy e. Asa demerde agny anao, mitingana internet anao mandeha mizaha izy agny. Anao rô tsisy mba koragna taminaka tseny ka aloha anao nandefa izy. Koragna ny lehilahy be zay efa milamy raha momba zay tsisy dirany viavy. Eko ndraiky anao mikomando fa tsy haiko mbola marary tsika diry nataonao. Ary anao koa fa tia agnaraka izy koa mamboara pakenao bognoso koa anao magnaraka izy agny. Zay ny naka. Ambaraza basi taniny mboana elo ka taniny mboana. De merde anao. Za ny commande. Mazava aminao? Koa fa tsy magnaraka malo na zanako na ralako na babako na reniko abongo mazava aminao zegny. Azafady babany mba mpidiana ty zanako. Za iananao, za pidirinao lampasy ao. Péché.
Drako ianao sa makopenao ty karaha tsara hitako fa 2 ans zegny. Kenao mba zove. Surprise be mbala ho avy izy boka io fanao kazatetry. Zegny agny donc karaha ne sa chinois. Hay, ino ma vivagnanao zegny? Anao zegny mifidy lehilahy. Arako tsy anao. Ndraiky nambela anao gôgny. Mako za edy tsisy viava ataoko ino raha karaha io. Oh, anareo. Hay. Zegny ndraiky ako nampalahelo zara nataonao zegny. Ino edy nanaovanao zegny ndraiky? Drako anao koa malahelo boka io ianao midy raha aminany. Aleko edy. Aleva tsy raha magnino io ataoko ino marakara. Taoli tomagny. Ke mba surprise Mazi volako tsy nentina ena avy allo fekatsipako nandeha. Has. Stimara bobo aminakasa. Fahitako rehetra fa ino ma vianao mipose question? Aia migôgno. Azo mazisy ako tsy haiko e. Magnantsy may olo kabaka. Tena andre donc zare io fa. Ketsika ty tsy andeha garage. Ino koa mara tsy andehanana. Ha, moazava lastoky navindreo. Nana hitana raha. Karakory ma biby? Za ialahy Zambila. Anao boko materakilana. Aha, Zambila o za. Azala anao ty tiango. Zambila e. Nagnino ma ty ato? Anao tsy tiako nagnino ka aha Zambila e. Azala anao ty mafananany ty feky. Fa enao pakotroko tsy digna maly. Nahitany. Ega mas. Mba love. Karaha zegny. Sady izy tiako mankatia za. Ino koa raha bebe zegny? Anao karaha mivolagna fo. Tanteraka ny tanjona. Sa tavela mba mpaharitra izy. Ingania karaha ho lamban'akoho zegny fatsa. Marina-drako e karakarara tian-tegna. Ndraiky loatra sy vadiangatsika. Ino koa mba question karaha zegny? Juste avant de blague. Aia tianao? Anao kadrako direct prison sa? Zany alenao vady. Mbarara décision. Tsy mitovy antena célibat tonga misy vady.
Ia. Matsara izy anao mody fa misy raha masika. Lambanao voasasa, économie misy. Tsy hitako koa problème am'izay koa. Sady anareo karaha fankatia. Ia ngaty fa fankatia isan'andro karaha karaha fa tsy tsara loatra. Na za iny tatrantsina ampoizigny fofa fa tsy haiko ny raha ataoko. Courage avako. Izy anjaranao. Koa za mahita zy karaha misy jero e. Tsy karaha rô sprinter mandeha mare aby. Ok. Bon, anao azatara liva fa vitetsika liva agnasan'olo e. Andeha manao ty e? Za andeha bazary. Azala, kelera zio anao vao andeha bazary zala. Ino mbana nataonao teo nino? Za mbana nanasa vadiko. Ke tsy mety atao hariva agny sasa zay zala. Olo sady farany e? Mazava aminao zegny? Ia fa. Tsisy fa zegny za ty andeha. Tsy possible ka za andeha navary meky ato. Ambesabasa andeha vangeko antody mba malakilaky maso. Hoana anao zaraiky antodinao zegny. Ke za fa volanao tsy mila dara boka volaniko taminao maraindregny anao zao tsy mety avy e. Ianareo koa fa tsy asa amin'ny raha ty volagny aza mandeha ty fe. Vai, calma que eu tô. Procuriza. Kapes part pari ne ka? Testi no za ka. Kana borno ra jadi. Ya, aku pun punya nekra za pa testi.
sasato taminareo solraha ely taminareo ok merci ya ok asirenao ndraiky raha namboarinao lavitsy tany andehanako zegny pare patron zany de mazengavaka zay hitanao ah bon io mahavoanao agny ndraiky ny siro anao za mandalo e ya merci kofa misy raha tsy pare za mikaiky anao ok bonne route patron ya tsara madamo ataontsika nino za ko nitany raha fo misy olo zay tsy aminavy teto olo andeha amboatra tomobily maro koa olo midrika aminay eto fa zavay tsara hoe olo karakory de tomobily karakory bon azoko nikianao volagny lela malandilandy zegny nandeha namboatra tomobily menamena zay ay ya teo izy fa izy faloso ha 5h30 raha andeha vonambarany zaka efa loso izy possible. Aranao tara be raha 2h30 izy faloso 2h30 e kina andeha izy andeha agnaraka izy amin'ny taxi olo andeha mazenga madame ka andeha regny amin'ny taxi nandeha mazenga e izy matsy programmenareo hoe dia mazenga agny zay boka tsisy diranao zegny programmenay zegny fa eto raha andeha vonambarany za 5h30 anareo boka tara karaha io boka madame mila ponctuelle izy io amizay anao izy faloso anao ndraiky karaha mifoty la gueule za e non io raha farana mampahininy za raha karaha ty za petrapetraka izy ma tontonao sa tontonao fo za ialanao e bon asanao ataova za iala de toute façon le za efa olo za ngiatsifera magnano karaha besa boka za de za iala avinako aminao zay za zakitikitiny za zakitikitiny besa za iala vilaniko zegny sana kontra karatizza tena tsy nampety tena male que tsy possible pessoa deve andare a oi raha nataonao motonao navanisa non za tsy tena raha tsy nataoko izy azoko any fa aminakabaka tiavina io anao koa fa tsy tia anao ny voilà fa tsy olo ndraiky tsy fijalegna karaha ty fomba mijany
Gabi, manino anao tsy mivolagna anao andeha ho tara, tsy telefona amizegny. Torimasonao fo ataova. Besa basi za andeha mananonao fa manintsy izy zay. Non, merci za tsy. Kenao basi tsy andeha seky? Maimba zato, maimba. Fofoko rano magnitra aminao zay tsy tiako. Anao ty tsy andeha hiasa? Telefoninao magnena io. Oe, aia manao zala? Anao ty mara mahay tara fa anao karaha mahita zaho iny moa. Ah, za mbola tsy andeha hiasa maraindraigny ty e, après-midi any koa. Allô? Allô? Andeha efa manao tsy andeha hiasa. Ino ma problème ndraiky simba? Mba mbaraza edy raha agnatin'ny lohanao ty. Mijaly dokotera koa manao ty tahira agnaty lohanakaza. Les cafés fictifs que nous fâchons, même sous les pieds ou que ça nage. Beauté au café, on le fond. Et non pas même qu'à songer de Il s'appelle Notio. Lalelo?
tsy fomba. Très bien. Bon, amboara sana la malaka fa za tara. Ke olo tsy andeha asa ke mahay tara. Zay tsy raha mila commentaire, raha irako anao fa tova. Zuma lehilahy célibataire mahavita misaono libre karaha telefonazy auza iake zany za fa firy lera napetrapetraka anao teto. Atsika andako direct veky fa za io andeha bazara. Direction antsika tsy mitovy. Sady iny koa mandeha tonao bazary agny andra mila bonera be. Veky mba vita bonera tsovo koa tara lanao amizay. Sambola amin'ny direction anazy. Arakaraka fitiavana misy entranay hoe fofokazy sady za tsy mino vadoka andeha zara. Ino ma idiranao amin'ny vie privé ne? Fitiavako anao volaniko zay anao fa mitovy karaha faravaviko io. Fanjaranao ndraiky mandinika izy. Tsy azo mifatsiangalitra vadiko fikoviana izy magnano sary mahivony.
karaha koa mampandeha ny bôsy agny Masaiko izy fonahefona e. Zaho kany mbala tia mipody fa izy edy zegny. Courage fekanao fanahy livre fekanao like lôvolôvo masirona. Nasitsitsika taloha izy io mbala nipody. Ke mba foriagna mahavy mamangy mba weekend karaha igny za ty off numéro téléphone mbala tsara ny ofa. Nagnaraka jiaby etako masirosiro bazary fa io amizay mbala tsy miova. Buongiorno messieurs dames, tô querendo não. Miss parfum, ato, miss collier, verre. Qual é a Aí. Karibu. Quanto tempo deu aqui lá com? Correto. Yuk, susah di milarian. Rafa di? Iya. Cara, venga no, venga pular no. Jojo. Kino mo? Iya po. Bom, zava, fotoana zava zay la raha tianao fa atsika mipody ato magnaraka zay mangala izy. Magnino e? Atsika mipody ato magnaraka mangala izy. Zava, plus tard donc afaka maretsika fa mangala izy. Ok. Maraty jo. Miaraka ty edy e. Ya. Zalahy. Parfum ke? Parfum. Naramba la tiendrika azo zegny. Atsika mipody ato magnaraka mangala izy. Masikina tsy madigny raha ela ambela courage aty zo. Ya, atsika mipody ato magnaraka mangala izy fa maro tsara koa izy. Mbona kuja kujenga tele la cozinha mbala misa mnea lamba staka aitiel Mbala mandany fijako e. Yai. Hitanareo ny tianareo Ramsey. Ya, izy volagniko taminao zava zay ny tianao fa atsika mipody ato magnaraka mangala izy. Zay madame. Fa mety réservé neninao ny. Avance. Non, atsika mipody ato magnaraka mangala izy. Ok, c'est problème. Atsika mizangy. Ato misy raha maro tsara ma. Tiendrika atao. Ya, magnaraka madame.